Tuhin, HSA anthem la sak ding leiin, mipui a thei thei, ei umna hmun sanga lo ngir dingin ei hung inngen a nih. Covenant team panghai khom kha lo ngir seng dingin, mipuihai kha, ei ngir naw ding, game ei ṭan thei naw ding. Bench a khan ṭhungna ei sie hai kha, substitute hai ṭhungna ding a nih. Midang inṭhung phal a ni naw a nih. Kha tieng ṭhungna naupanghai kha. Vawisun Ladies Winter School Sport final match um ding a na. A senhai hi CEHSS, Covenant English Higher Secondary School hai an na, a khat hi Union hai an nih. Substitute bench-a inṭhung lo hai chu. Tun photo session an la zuk nei. Player side, field-a lut a thei naw ding. Substitute hai kha bench-a khan inṭhung ding, an ṭhung naw chu lut phal lo a nih. La hin mai tu, vawisun chu. Maw, Evelyn. Rim na. Chunga inthawk bawk nei bei ding. Sa. I dek nasa ngai ni ko chun chu. Jam, jam. Kami ta ho. Na, a nisa lan dik naw rem rem naw. Nisa lan sang deu a, chu te hoi tha phai. Fie thak thak ka ti. Ma. Ani che? Ai, a din, a din. Inhel an ṭan chin. Sengai Government English High School an na. Goal le a sung top hai hi. Goal le pu cho sa. Ana hung on ti tu chen. Oi ya, thung ko la. Um ta pan bi ro hairstyle. Live. Min bei tawk a nih. Hmai ding nan khel nal tawl khawp el. Lo het nawk a nih. Nawk a nih. A lum tho a ni naw tu lai chu. Thiem thei khawp el e. Ti lo, pass an thei thei. A nia. En ma ma ro lai. Goal pe ba ne. Ei, ha. Goal ro ni na chu. A hit nal ve. An dek nal ve ve. An inhne tawk khawp el. phawt a. Vawisun final hai. A ṭhen hai hi Tawkneng English Higher Secondary School a ni a. Pui de, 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 de. Goal ṭep. Inter School Football Final Match pasari a ni a. Ball, ball. Ehe. Ehe. A tawla ṭha naw deu a ni ti. Asapali English Higher Secondary School le Douglas Higher Secondary School. Vawisun a final official hmapektuhai, referee Tlangval Jacob Pare, EKU Scientific Team, Samuel Raike, Tlangval Sai, official hmapektu. Kha laia ṭhungai kha official in ni. Substitute in ni. Substitute in ni naw ding ṭhungai ro. Substitute le official hai. Manager or coach pahni ṭhungai. An ni ding ṭhungai ro. University. Union School, substitute thumna lai khan. Midang thumna, substitute lai thumna. Substitute ni naw ding thumna ro. Lai sunga, lai sunga, lai sunga. Hey. Vawisuna final match in hai. First le second. Vawisun inlan ni a ta. Poisa chu, ticket chu, pilot le HSA hmang zan. Ei du tho si te. Vawisun chu kut na ne ta, HSA poisa inlan nawk ding. Ramos an nang ti. I va fel deu nang. An thaw thei lo. Pakhat tieng a goal a tieng tieng chu, tieng chu. Iga, ieng chen am chawl? 10 chen. Tak, 12 mani an lut ma, mani an. Rom chu saw tum na tum no. Van tum le, nang min pia tum ani. Tum ber no, tum ber tum. An inbek nasa ni. A puk dok dok reng. Evelyn Lalruatzovi first team. Score position 0-0 na ni zing a nih. Ujen ahin. Program le zan program khawm um ding a na. Zan program a ding khawm singer ka sak team. Oh. A goal ta. Tu khan CHSS an goal khat an thun a nih. A nal khawp el. A nal khawp el. Bronson Marso, i hmu thei naw ti hin kum. Bronson. Dur ro ni tiro. Jehovah. U Fakte khawm ka ro a hung ti ni Jehovah. Nik deu lo zawng ro Jehovah. First half khawm an la zo naw ni. Hung saw rawh, min hmang ta le. Hung saw tawp rawh khang khan. Message khan hung send rawh. Jehovah. Goal ratio. John Khawbung. Ana i mania, headmaster pass. Wan ti chen hi. I ruoi hai an hrat ta. Tuin CHS an goal khatin hma an ṭhuoi mek a nih, Sen hai CHS goal ni na. Goal rak vang. Goal ro ti chu. Thil sang sang hi ka bula. Union hai hi an keeper na man. Hi lai, FSI KTP hai ina khan a sawng chunga khan live in a thaw ra na. Headmaster pa khawm um lo, a khawla um a ni zuk call ro ti chu, ei ni call a ni. Goal khatin an hrat char i ruoi hai tu khan hung pat ro in rang deuin. A Sen hai hi CHSS an na, pakhat hai Union. Tun CHSS in goal khatin hma an ṭhuoi mek a nih. First half khawm an la zo naw a. Hera eren hoi zing. Mipui an so sang a san ta. Cindy Entertain in hoi in ti bak a, an hoi a ni hung ro. Kan pali, Cindy hung ro. Cindy ku min thung te phal ngai naw mai ni ne. An keeper khan line po hung man mai ta. A man ni. A pass a ni. A pass a man a ni maw. An thaw suol mai ta hoi. Penalty hmu ni tun. Covenant han. Hune ka free met dan leng hei hung te to. Ka free ka. A quality suk sang roi phone khan. Nge, penalty din naw ni. A awm ta lo kha chu. Min bei tawk le ri. A sen hai Covenant an na, pakhat hai Union. Covenant-in 1-0 an lead mek a nih tuhin first half tin la zo. Ei ṭan ve ve ni. En thaw thei ni, en inpa chat chat le ni. Offside. Lo. En an inhawi ngei. Keeper kha va kawm ti naw. Chunga in sawnga veranda khan. FSI KTP hai ina khan. Sawnga khan. Ni sanga um a ti a hung zawng nal nal che a nih. Hung ta maw? Hung ta ning a ti. Ni sa, hung ta. Football final um a ta. Zana le inhawi ding. La, la rui. Ei chen nawk na le. So va sa, ta ngei so, so va sa. La ding so va sa. An so so va so. Ye. Lut zet zet na. Ball chen chen lai ba tu, ya program na. Kang lak lo na lai ta ding ka de. Police tam tak an duty zel le. Kang lak lai ta ding ka de. Ball chen chen lai. Zana, eke ke de zan, chief guest dinghai chu, Pu J.M. Sawte hai an ding a na, Pu J.M. Thangbai te, ei officer hai le le ding a na, chule chun security khom an ṭha ding an lei, buoina siemtuhai kha chu, an lawk lo naw ro. Buoina ei siem chun, laka tur phana, hi kar tuar lu ding. Inkhel ngir khawp el a. Inkhel ngir khawp. CS 1, Union 0. Hun a la tam, hun a la tam. Tuhin first half khom ei la zo dawn. Hi te hin LP School te Methodist Memorial hai, Loklu khai an ta. First half kan zo che a, CEHSS an goal khat in an thoi ni. Ei suk chang ni, ei hem kot lok ni. Hi hai, Covenant hai ni, ting hai. Kuso, kuso na, kuso. So, vai so union hai na. GG mani, JJ mani, GG mani, goal inza mani ni ta ta. Covenant han goal khatin hma an thaw a nih. GG kha. Tuhin first half an nei char a. Hieng hai Covenant hai, a sen hai. So, hai so, union hai an nih. An headmaster pa ruok an nih khan. Tu son hrat dan, an hisap ruok an headmaster pa kut a vei kuol vel. Tieng khawm headmaster pa ruok an um mek a nih, Covenant hai. Nancy Infina te, HSN hai program kha live ding a nih. Pathien zara ei dama buoina dang um naw chun ei hung live tum a nih. Aw, Nancy, a ve. Lo en nasa ta ngai. Bei ngei ngei ro, ka um naw kar naw thaw naw ka lung awi thei. Nge, ani, ani. U, a ko headmaster babu Pu Chawisang khom hung innui sui khu. Lungkhuma khom a rawi an ra ta, naupang hai khu. A hlim ta ra. A lawm ta lo a. A ha dawk tum deu si ka hoi ta, hun sawi deu a ta. Nge, Nancy ei hung thaw tum ding a nih. Aw. Lam te ngai ei suk lang ei tu hin. An phul le an tu am ko. Tuta ei hung live na hmun hi FSI CKTP building a nih. Chunga inthawk deu nei hung thaw an tah. Hei, Singing Star kham maw, khawmpui pha le, ṭhalai khawmpui pha le final thaw ding chau an tah. Kha chu. Ṭhalai khawmpui pha le final an thaw ding Singing Star kham. Ya. Hola. Oh, na khel hung ka ti. Sawt a ti mi nan si sawt naw ta. Iu na ka kha do sa sa kan live man lo tan met la Kristo hriet sun hma. Ei zuk mut dep chu na iu na na hi. Goal khat bek hi chu a la hung thun hai sin lai nu man aw ve. Nan sin fin re Pui Pui a number khai na em? Tu Pui Pui am? A sak team pa Pui Pui a ha maw. Ma khom na kei kan saw lai saw na hung a. Saw lai tuta nu Pui a in va na a lo fe kai naw ka hoi ta. A number chu ka nei naw ne e. Kei chun Kristo hriet sung khan a nei chu. Lo inbe ta u, intin tin a mani khan. H Ruby Senate, HSA Day, HSA Day i live ding sir. Oh, Ruby. Pathien zara ei dam a buoi dang um naw ding hei, ei hung live tum a nih HSA Day khom. Tun le zana maw. Vawisun, ni tan tawk khan hall khom ei bawl ṭan a. Vawisun khom ei bawl zing a. Vawizan khom ei la bawl lawk ding a. Bawl ti chun siem rel ding kha lo tam lo khan. Ei la zo thei naw. Turu ding ei che se dei. Sang lo ni ta la poimawna a um ding a. Nan sin fima te ne ro se lo ni ta te. Ruby hung naw ding a. Ei che se dei kola min ta Ruby. Saw laia chair-a ṭhunghai saw. Zani zana. Zuk zoom na dei dei. Ama khom singing star-a ṭhangnu Elizabeth L Colney kha nia, Jacoba Hraksa. A kuoma saw, Jacob Hraksa Deborah nia, pakhat nu saw ruolnu nia. Zani zanin singing star second round khan Elizabeth L Colney saw. A la hring am a ni ka hriet ta naw, a la hla man ta. Ka hung thei naw ding an ti ka hote ka um Ruby. A ni ngei chu ti ka hmu ngai ta naw che ka ti rim go ti a um ku tin ta naw ni. Players hai khom an hung lut ṭan nawk mek tum ta. Laiin CS hai khom, CHS hai khom. An lan prepare zing a, thun sa dan ding an la hril hoi ni. Saw tieng sawn Union an um a. Ei, ai, sa pa Chawisang, CEHSS hai, an headmaster pa ni ma. Ei, Sir Rick Muka. Saw lai Sir Mungana. Saw lai in Sir Venghim Robert le madam ṭhenkhat hai an um a. Tieng hin an la so in ek zing a nih. Inkhel an ṭan nawk ṭep ta. Score position chu ei hril tang khan Government hai 1 an na, Union hai 0 an na nih. Feli Hmar. Feli Hmar, iengtik am an zo hmel a. Tuta inhne rim a Feli. Ei hung focus char char chen heti. Darpa Chawisang khom hi ka umna tieng a la hung kai ngat a hi. A student hai vawisun chu goal khatin an hrat ring a. A hlim sar sar khawp el. Hi va hi u Zo. A tlan a phul lan ta ma khom. Tarmit bo khan, voi khat lei focus nawk a sar pai, a hmel khom i se bek nawk. U Zo kha khek nasa naw raw se na ti chu Nancy in pi ma ten. A hung innui khai ro kha na si. An ṭan nawk vang an ta. Lamlien team khawm khin an tam le ni entu chu. Mi ruk chu ei focus nei naw ni. An ṭan nawk ding ta. Feli Hmar, aw, tuta kul ka tu hin 4:44 na. 5:30 vel chun an inzo hne ka ring. 5:30, 5:40 vel chu. Aw, Feli. RPC hai khawm an en ni tu. Donna. U Zo kha an naute ka nih kha zuk hril pek ta. Nancy, infim a ten U Zo kha an naute ka nih zuk hril pek ta ti che. Hril la. Oh. Naute lien. Pai thak naw in khawm. Faka chu. Ball ball na lai hung khawsa chap chap lai hung nawk pei lai. Music khawm a hot thak mek a. Inkhel khawm a hot. Gospel. Hai Gospel. Nang bat ta. Charger ka pai lai. Lo charge, Nancy. Nawk pa le, nawk. Dia di tak ko. Lo mana ni? Program sin. Program ngai maw ngai program. Phur ding ta lo maw. Hai tam thei a maw. Boina so ka pa dan. Kang zap se kan. George Khabung, tu khan chu an dik hmak el an ta. In ei live na hmun hi maw George, in. I man an dik hmak chu. Hello. Unknown Gaming goal in za za na ta sa. Tuin Covenant han 1-0. Sang tang om lai kun. Song kun. Oh. Internet. Oh. Ole! Ayo! Keeper na bola go ba cho bale le tera mo. Tong na masuk vel le ta. Inkhel en an hoi khop el. Ko reng a ni? Ko reng a ni lo. Concert ngai ta ding. Ni kan lo biak rem rem ni. Mi dang ma in chu an suk thu deu ni. Hung na maw? Ha? Hung na maw? Ai, ka hung na. Ka lo en a. Video nung khai ka maw. Mawi takin an pek khel a nih. Handball, handball. Na, George Kabung a camera angle in thutna vel kha an sang kan ve hi thu ang lem ka ding. Ani a kha. Referee. Tuhin Covenant an free kick an pet nawk a nih. Khawbor um el thei ni lo hei clear ei ma. 1-0 an ni ta, 1-0 kha. Covenant 1-0 Union. A mang chu. An goal nghak nu ko thaw thei ni Union hai khu. A tawk vel. A buoi na. Ai, a thung man tak tak na. An goal in hai. Pi pi than ve kha kan lai lai na ko chi. O le. Hai. Hai bo. Style ngai lai tar na. Union hai dam dam ro. Union master pa hai na. En ni pe wala. Inrat chun program tum pe na. Inrat na chun. Kula pa ni pa na pe. Au, a hlap man naw a ni maw. Lak lo ka um ve. Lal le kum lai ta. Ei hop je re dai. Ei hut naw ka. Hung tar ro ka ben na nong sok dek che ri ka. I la sak ding hai ka lo select sa kan to, lal kum lai ta. Ni thei ti, kei chun sak thei rawh ka ti maw. Ei lo nghak tawp ang chen thei ni. Dat! A mu ka ni! Rap ta ka ni ka chu. Inthak pei ngai. A goalkeeper ni thei ne ra maw. Ball hung ding ka lo hriet thei chu. Lo kan chan fuk la kan. Na se goalkeeper chu lo ya si la chu. Goal ding dang man. Man dan um le ka chu le. Union hai keeper an sa thei, a thaw thei ku sa save ṭha thei naw. Ang khala ni. An in pass suk thei, an in pass rawng thei. En ro, an nek dal thei ni. A dan an ro ni u. O, chong. O, an na, a dan an ro ni. Pasal mi en. Vawisun hai, ui, mi danger an ni. Final lut ve ve ni bawk a. Lang tho an ni. 14 nu ne zo an thaw thei ni. A dan an thaw naw mai zu ka na, o, ni zai na ni. Mai mai. An vawr toi toi le ni ball khom o. Ro sale. Chawm kum tawk ka la di, ball buk ding a sir ka. Ka pang an zing ni pet na ka. Mai ball pet ti lo in, tam sa ti maw. Tam. An hoi em. Ball a se a thi a. Ei singer. Tu tlangval Lalkumneitham Hmar hi singer. Tuta HSA Day hmang ding khom hin, ama khom hi special artist a nih a. La nal teu teu an bei ding a nih. Neitham Head Hunter hai khom hi ka sung hle a ni kei. A sin hai Covenant hai an nih. Oh, a kut an vawr toi tlat ka chu. Hei an hai. Number 9, Elizabeth. A lien khom a lien, maw, maw, goalkeeper ni, maw. A lien khom a lien. Ding sang. Thim, thim. Keeper ni na pet de. 14 kha bawk. A khal nawk ta, en rawk 14 bawkin. A hmel hi iengtin am ei hmu chieng thei ding. Hmu sap tu ngei ti hmu chieng thei dan ding aw. Nang meuin ti si chun. Inter School Sports Football Tournament. HSA Hmarkhawlien Unit in a buotsai chu vawisunin Ladies Final Covenant le Union High School an inhel a. A sen hai Covenant English Higher Secondary School an na. Pakhat hai hi Union High School an na. Second half an ṭan ta a. Tu chena an khel ngirhmun chu CEHSS hai hi 1 an na. Union hai hi 0 an nih. Thang an lak ring a. Tu tieng khawm inkhel a, en an hoi le. 14 bawk an khawm saw. Pass an ro ni. Kero. Pakhat hliam team khawm a ngai naw. Hai, ang ke dor nga ta. Oi, um le lai. An sawl, an sawl ta a ni a chu. Kan teng khat chu ka hung hoi deu. Out naw zing a. Khai hem ding lei suk ngai ding lei bei ngai naw ni hei. Hei suk ngai ding chun te ro. En ro hi. Hi hi va ing kha ngai. A kha hi lo hem na ding le. Ei bei tak ngai, ei bei. Defense, defense, defense. Hei, keeper kher ha ren keeper no hong sa mu ko ne. Ha. Si sa sa keeper no hei su top hlak sa mu ko ne. Ha. Ching ching in mo. Ha. Hun a la tam, hun a la tam, chang le ro. Union hai kha goal la thung tir che a. CSI goal, goal. Keeper nu nang pet to pan ta. Chang la goal le ro. Keeper nu chu. Oi le, oi le. Oh! Oh! Goal te pa de. Hey. Jane. Goal khat chu la ti bawk a, an ta na ka man duk sut chen maw. Player change. chen hin. Ai, ru, ru, ru. Goalkeeper a thi ta lei khan maw. Ball ka free ta chu. Voi tieng ma bei thei vong ni 14. Pasal te hai, lal ka mum ki man ta poster lem deu deu dan lo thawai ka ti. Pui rap sa, pui ni ka lo thawai. Tui che lang ka ti maw. Offside. Ka ring ton hon tu hin. Tlan pei tu la ne ball pek maw. So lo. Tlan pei pei ball chun chang ro an deu chu. A tum tin tin khom maw. Oh. Pek a maw. Lak thei, lak thei. A puk pa pel. Puk pa pel e. Khawbor a um a ni kha lai kha. Khaw tieng leng um a ni. Khawbor ve min na. Ni a ro i se ka si. Ni. An strong. Ka te ta, se pel chi ni lo. He ti chi te. Ka man chu ka chi na chu ma. A hle ma hoi ka chu, no? Lo het tin lai. Inkhel ngirhmun 2-0, CHSS 2, Union High School 0. A nih, tu chen hin. Time hi ieng chen am a lo mei hriet naw chu a tawp ṭep chu i ring ta a. Tu chen ngirhmuna ding chun CHSS hai an hrat a nih. 2-0. Free kick. Free kick. CHSS an hmu a. Hung pet ding a tuin. Jersey number 14. Thaw thei ve CHSS. Wow. Dam kher kher kher. Kau tung thani bajar pura mana. Hoi ve. Hoi din te dei hi wa ta ma. No, a lum thawa, a lum dan, chi dang met ta ma. A tung den mat mat khawp el. Diamond, Diamond! An het pap pap el a ni ball khawm. Ball ta ko. A piem lem hai hai, a tam lem an hai maw. Ball piem khawm ram te hai. Tlan pei an ngai tak thei tho. Tlan pei chu. Khawmuol khawm an thing ang zing chun ta a. Free thei bek ta ni. Douglas English Higher Secondary School le Ka hre ngai lo. Full time, full time, full time. 2-0 na. 2-0 na. CHSS Ladies Team in Inter School Sport Football Tournament. HSA Markhawlien in a buotsai chun hmeia dingin hrat tak nina an lo chang an ta. Ei lawmpui tak zet an nih. Hi laiin a lam tum ṭep ṭep an um a, lam ngam chi si lo an hai. Music thawna ji lam. Music kum sin chun lam el ding. Saw tieng sawn trophy inhlanna um ding a nih, fe nawk ding a nih. Trophy, trophy. Lo mu. Ting, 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 ting. CHS a heroine ni. Insawl hmel khawp el hi ngai khawm hi. Union ai khawm chi ben long se mani. Fel khawp el. I va in keeper nu thiem deu in ti nu hai. Khawm hi keeper, keeper ṭha. Ama zar ei focus ta ban ta de, winner ta ban ti. Lai hin prize inhlanna nei ding a nih. An dik a nih. Dik a nih. Hi tiengin champion kha inla, inla hi tiengin i gat hai kha. Runners up winner hai kha. Lai inla. Hi tiengin union hai a. Hi tiengin CS hai kha. Lai inla. Second. Sir Jishnu khawm union second prize, Thomas Amaita. Trophy chawi inhlan ding a nih. Student hai lo ngai ve ni. KSU HSA Day zan maw. Thawṭanni pha le in hung lak ding a nih aw. Tuhin union hai hung hai sin la. Cash prize min hlan pektu dingin nunghak Lalṭhamawi, second prize trophy. Second prize trophy. Ama hi HSA Hmarkhawlien Sports Secretary a nih. Tu khan second prize trophy lan zo a. Tuhin champion, football team champion hai hrat tak nina chang hai trophy min lan pek tu dingin Hmarkhawlien HSA Secretary Zothansang ei zuk fiel ni raw seh. Hung hai sien la champion hai kha. Trophy. Tuhin celebration tawm a zawng an nei nei tum a nih. No, sir, sir. Thim deu ta an ti maw? Light on the left, left light. Eng na na, oh, en ro, eng na na. Amoi na biak a te. Dakan to kinung lal ta ro. Dakan to kinung la song lal ta ro. In trophy ka nuai sia kan chel tan la. In chel la kia khan, kia khan. Oh. Union ai, Union ai. An lo tawp a da, hi keeper ni lu ka.